tu me fais Les gens ils sortent de là-dedans pour rentrer dans la galère. Ils sortent d'un côté pour il y a un truc qui dépasse. Et oui, Anthony là-dedans. Il est derrière. Il est tellement petit qu'on le voit pas. Ouais, la voiture, elle. Vous êtes de l'autre côté là-bas. Ils l'ont mis où? Ah, ils l'ont oublié, regarde. Ça y est, la porte elle est. Oh, comment qu'il prend? Allez, monte dans la voiture. C'est la victime. Après, ils vont sortir. Ils vont bien l'activer. Il a tout un choix. J'ai plus beaucoup de piles, j'économise. Ah, il y a des panneaux. C'est quoi comme pile que t'as dedans? C'est des piles que t'as? Ah, on est dans Mira, ahí no le puedo poner collar.